Tēnā koutou. So our next kōrero is about uh, asking somebody what they would like using kei te pīrangi koe. Uh, first, I'm going to show you a, a few new kupu for the day, so check these out. Kapu tī. Miraka. Papa, Yeah? kei te pīrangi koe i te kapu tī? Ai. He huka māu? Uh, kao. He miraka? Ai, he iti noa māku. So in that one you would have heard a couple of words. Uh, firstly the word mau and secondly the word māku. So mau means um, for you and māku uh, meaning for me. So if you listen again, you'll hear the words mau and māku. Maia, kei te pirangi koe i te inu? Oh, ai. He, um, he tī, he kawhe rānei mā? He tī māku. Tī, kei te pai. I'm gonna leave that in.